kanamite tukala chun litan kamjong sinakai thil khullang boin hoto kisam kaina thusu akibol na in YouTube ten warning umlo hilin account in khapi ule bol thei thei akibol pet sunga hi thusu jong kin post thei lowa anakium ahitan ahin tu hapta chun email ahi theina message an kimoin hichihoza hi tuni TP media en namsum thule la aboina dungzuya kin ta langki theita na hi tuni hin seinom penchu ZUF kamson hole NSN I'm hon eho pastor reverend holam kai mi thumta etha piwa achunchuna Sanapati district student association SD saho panla nazala amy kiman akilha lo lai mi som lali hostis a ki koi jing thu hi haptani hlinga hitan ain tu gain state government lang hian lang ama ho okeng ne ho tangkun lang ho akona hi jong le thilso ho hi tu gain asu sa umlovin omjing na lai ne hi I het saw jong le tangkun te policy le aplan ho athu dan chu TBA pastor ho thina thu hi phate ama ho sunga ki hu tu wa ukhul kamjong district lang boin ho hi hilang ti chu kangule lamka ki zot to na lam thla langa hi Jalangrong United Front kamson ho aman chauwa boin ho hi ama ho tangkun ho tailo nagadang ho chena muna daiwat abol do sa lo le ukhul kamjong district lang se a KUKI tangkul ki boina hi om sot so na hi le nagadang ho adia Manipur naga ho ti ta lowa Nagaland naga hon jong a support lo aki het phatwa hitia hi policy le plan thu ta chu kichim hi vin hi hitia policy plan anei hi 100% chu alo thing povi ahin tukala boina hi 60% lang hi athu in ahin daiwat zo win hichito kilhon hin iho volunteer son ama ho mi ahin matkit zalun esan meilai ho support jong ahin movin hichi hoji hin tukala hin media langa iho sangin a hatma ma jingovin ama ho thilsu set ho jong iho phatlo danin national news so changya mu theiding in narrative ahin sim jing ta ven hi hichi hoji hin tukala ama ho lang ti chu milong sungko ho lang ho hin ni khat sunga press release sagi apat somki ka ho asu do jovin esan TV household esan journalist wa hon station group le gate ka ho nisia ama ho thubo asu pe jingjengoven chule really darna sit protest kiti ho jong nitinin abolwin narrative jat abol jengoven hi tu chung boina hi Chuchanpur lamka langle Chandil Tingnopal district hon a tholel povin a tholel pen hi Sadar Hills gam kailang Kangpopi district Lhanggimnei lang ho hin a tholel de set win hi aji chu hi chothil so ji a hi banung ki patle United Naga Council UNC tenjong economic blockade in phondo payule kukin pi Manipurin jong ban a phondo ninini a izat veham extend ahin bol be jingole anchang gas petrol anche lohing ne elecha Hahsa nahi national highway to lampanga chenghon atholel tawin thilzo se hlasam nahi eho emi ho se jong hilo ama ho se hilo esan meilhei ho change ya genthei wachu ahitan adia taphoto gamgi phai ki ka la a cheng milong sungko ho khophabet minwang tua jong genthei ma jing chu ahitawin hitia hi gentheina ahlangmi ten athowang wa hi namthua thelkinge ho subulit hi loji a hi Kangpopi thlanga cheng ho jong aha apewa adia tugeya kilha lo lai izat imi u mi som leli kiman ho kilha toka ale ki ho tu na om toka pandajing dinga hi ahlangmi te jong lamkai ho thu seile thu pi ni na hi tawin hi hi cho thil so ji hin Kangpopi thlang lang jong asuna zan umlovin ahlanga nupi hon a kho kho a dutipu akipan ngaltawin hitia ahlanga ihole ama ho kiging sadema yum lai tawin thulela hongki patna boina hum do na thlang
ukhulang chu Johnny det ni simsom ni lakhat May 2026 ni pungmi don chun May pumgin akizapan kitan adia ukhul hlanga mongkot chepu ho chu drone ho mangchan kibuluna anikpan kitan hi alhanga CSO kiloi khomna KUKI CSO working committee ukhul ho seidanin nihla langkai pungni donin khosungle akimvel ho automatic thel mangchan nasata in kibuluna ahin bolwin ahin akho volunteer sho chu ama ho kiven na in self defense in le thuna ananevin kikap tu nahi nihla lang khojin chipchep punga leke change ana umin asavin hi committee ho seidum zuin khohungbulu ho chu NSCN EF Estanflang ho ahivin chale bom le thal ho jong nasata ta aman cha danwin asavin hichi khoki bulu hi pate ke cha plan kisima operation ki bola ki bulu ahin mun khana alang khat le langkhat ki su to ki kap to na hi pui ativin hi main simsom ni kole somni ayong chu khomiten mongko chepu drone ki thla jing na jong ki mu athujong ki het sa hitan chude drone hunglen chu akijui le sarkha phungkhu sikibung langa kuna hungkipan hi jong mudo thein aume tin jong ana seibe win hi alangkhana tuni ni simsom ni leni May 2026 ni khuin Noni district Pongrilong khwa Naga village volunteer hall NSCN in a support ho JDUF kamson ho chu phatso ta pi ani ki kap to kit win hi tao hay gui phan bot ani chi ba mai thu ki ji ge hin bongdri ani ba mai koima bangkar athile ki tao tong ho khawang tao hay umlo lain omin hi tuan ho mi ha kum ku so ego na gui phan bot tun the gui phan bot ting rian tun the ka ma thau da dong yang ding ding tao hay gui phan bot ani ba mai bongdri ani ba mai bangkar ka tao ho tao hay automatic rifle ka ni bang the ting tuan ho mi ha kum ku so ego na gui phan bot tun the gui phan bot ting rian tun the ka ma thau da ka chẳng thấy sao mà bagi mà cây bò cái bấm trên thì sao mà trên thì hồn mình bấm phiệu nó bấm là trên thì phiệu cái bằng cái tao hốc cái tao hốc hốc nó phải mâm ní nó mà gọi hốc có bấm nó phải mâm ní nó tuchung ho thacha mithum ki thana thu hin manipura adia zalen thum ho melei nagal emi kukizo te hi hichi thilsoji hin aboi mong tan hichi thuji hin manipur government a home minister pan muntu govindas konthoza menjo mi kiman hostage so alanglanga damlebina thlado hi na ringa preso mangchan
nge na ananein KUKI zo council ten zong tuni nisim som ni leni May 2026 ni chun press release thasu ain bolvin ama hon ahin seina wachun kedet silam kai chengin KIC hall tuibong chuchanpur muna ki khop khomna leaders consultative meeting anakenein hichi ahin tribes lamkai chomchum chief association church forum philanthropic groups MLA chule SU group so chengin manipura naga so pi ho koma christian khat hi khomna zalin khatle khat ki het them tu na a cham lungmong le hlamong ta a chen khom thein dingin chamna thu ana thlang samovin hi alangkhana tangkun ten jang tangkun ahi na akuna ano do pau social boycott jong achunga aphon do pau asangke ser biren wichalui pa hin phaisung esante TV news channel khat koma aholim na chun dangkal somi leli sunga manipur chief minister nehi saun kukite hi pungsom sunga kasu mangding hi antin achose hi video clip somcha nga ngayutin ga I challenge tau I want the only chief minister say 24 hours PO bo I 10 hours the loisan ge bo Right. ko 10 hours the loisan ge 24 hours u paroi I want the 24 hours ka ta hai chief minister ge pangal se piro bo home minister ge ko mi cha ni khat thajen ge mi cha ni du kadai logani a adu ada patelen gi loroi naga ge MLA mapan le mai ke gi hoti le MLA amadegi Scotty gi mi manga khai tho lagi abo kya tai mi tara 50 kun 100 ko 40 da 200 300 hena le abo sigi 300 se thajin ge abo ha hitia ama those hi ehogam sung kukite chenna sungho ana ha viral mama jengin nambi pi changchu ana longhang thewin ana thangtom the jengwin hi ahin ki pawm ta khachu hechethua namngai lu mitom ngai ta khanin lamka chuchanpur police station a FIR na bol khumin hichi FIR thu seipe duwa nami pite hedinga seinom chu hile tuchunga iholang kukita chapa ho kima na thua hi abula pana panlajing chole tumasang UNC10 nithum ban kol abol pe duwa changobung le hengbung kho a thunei ki samama hengbung IT kem kho azong Nepali dukan bol nomei khat aga kaido a viral an chipa and saloni kitepa tua tutu a Senapati District Student Association a President Panmun tu pahi tu gea koima FIR bol khum thei namsunga umlo lai danin eumovet hichi ingai tole namsunga thlasinum ta thu in awmin aji chu tu chung amat lawa ahung jam do te ni holim na le numei an hla do ho thu sei chengchu phate ingai le SD sa Senapati District Student Association President pa lamkai na a thiljo se ki bol hi ti hi mu chin thein ahung omin hichi thu ama ki oi mona apan la dan social media dunga ahung viral zo chun ama ki sel theina dinga aum khalobe Senapati village volunteer danin mi thum ho asemuin press release and bolvin press maya ahindin sawin ama ho boldanin narrative chom and same kitovin hi hitia ama ho hungki phongdana video ahin upload jeuvin ama thuhi amang che tan tuhin amang la paiding sumila umding ahitan hi ahi theile FIR se hilowa NIA changeya case althun thein dinga nampin boldinga lomta esante langa arambai tengulte lamkai korun nganba wopi tabang chu hiza ahi ki nin hi eho kukite hi ilungu hangutin thangtomna le phalona tampi nei jong da han ilungwa pathen hote hi naw khat inei jingwin tuchung boina a holam kai ho athi zowa athilong ho kesan sungko okeng na ten ain mun du sa lo te in dingai to a lampi ena tin pi wa gen thai ta a eina un sa wang win tuni chun kangui taw noi chana cheng okeng ne ho kho khat daily village kiti ho a hobung pastor pau
thilong chu kukin pin banabol wanga chu phat chom khat changobung khunoya ana tinwang wa chun hobung pastor khat hina zalchun ta chapa ting changchun lunghai hi na nei ta in Christian khat hi na zalen apu naw agari hole anji changuchu ana hlaubin a humunuwa phaten ana kiwita bin hi hitia hi amun muna panla na chum chuma panla jong umdalu lamchu hi kidu bin hi tuka la security force ole manipur government hon ihogam ho operation aha bol naw hi athu uma hi ama holang aha bol lo na jiu jong athu hi in aji chu ama hon imi isau amat ho hi operation aha bol le thina theichan ge dinmon to thei hi in hi choji a hi ji uma a hi e kitiji chu hi in social media ho mandan thimo hitin imu imango ilungu gel su to ho zo si social media dunga thu mo sei sei lo dingin ikitimun chule pathen ei langa apan le kun ei do jong leo gal zon chu ho a hi thau thau ding a hin hi chi ho hi ilung thim chi wa ki put pumin ama kingai jingote ti hi chaina ke ya ikitip naw hi sautin tuni adingin hi chan hi sautin hi chan hin chai ta hi ti ve